salutaris hostia, qui celi pandis ostium, bella premun hostilia, darobor ver auxilium, unitrino quedonino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis doner in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Prayer of the Angel of Peace before the Blessed Sacrament. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, and to the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and to the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Isusunod po niya ito ang pagpamibi kan Santo Rosario. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ng Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa subot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na
nga sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit O gikan. mao asin salamat sa imo sagkod paman. Pagumana naman, nakipati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayip ang sa imong pagkaherak. An enot na mamurawayan na misteryo ang pagkabuhay liwat ni Jesus. Ama niya mo na yang kasalangit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa An langit. sa mong kakanon, sarwal daw, itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siya ang sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumana naman, nakipati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O
Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos ng alag sa purgatorio, or ng gayo ng aipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagsakat sa langit ni Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ang unyam, patawaran mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pagumang Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagda niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pagomaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawar kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or ng gayo ng aipokan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang paghilig ni Espiritu Santo sa mga apostoles asing ti Maria Santissima. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan.
Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa marawot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya